Оьрсийчуьра ММА-н латархо Абдурзаков Шадид реза ца хилла толамхо ша къастош суьдхоша динчу хьесапна. Толам ГӀиргӀазойчуьрчу Нурматов Аделетна кхача бу аьлла дӀахьединера цо. Дахначу мукъаденошкахь Нохчийчуьрчу Дойкур-Эвлахь дӀадаьхьира турниран латарш. Нурматов ган а гуш тоьлуш вара шен къийсархочул, иза говза тӀелетара когашца а, голашца а. Кхузахь дерриг гуш ду, Нурматов Аделет ву толам баьккхинарг. Шен динамикехь латар гайтира цо, бохура комментаторша жамӀаш довзийтале. Делахь суьдхоша цхьа барт хилла, толамхо Абдурзаков ву аьлла дӀакхайкхийра. Церан сацамна реза ца хиллачу Абдурзаковс ша дуьхьал хилар хаийтинера, цул тӀаьхьа суьдхошца къамел дина, гӀиргӀазо тоьлла хилар дӀахьедеш. 2014-чу шарахь йолийна Абдурзаковс спортан карьера. Карарчу хенахь кхаа латаршкахь дакъалаьцна ву иза, шозза толам боккхуш. Палтуьйсучунна, цуьнан хӀусамдена Магасехь йиттина аьлла хеташ ши стаг лаьцна ГӀалгӀайчохь полисхоша. Карарчу беттан 20-чохь полицига хаам кхечира телефонехула Мальсаговн урамехь муьлш бу ца хуу нах леташ бу аьлла. Цига дӀакхаьчначу талламан оперативан тобанна гучудаьллера ца бевзачу наха йиттина хилар меттигерчу 60 шаре ваьллачу стагана а, цуьнан 40 шо долчу зудчунна а, яздо Интерфакс агенталло. Дарбан цӀийне кхачийнера зуда, лоьраша оьшуш гӀо а дина, кхидӀа цӀахь тергонехь латто дӀаяхийтинера иза. Лаьцнарш бу Наьсарера 29 шо долу яхархо а, ГӀази-Юьртара 37 шаре ваьлла стаг. Шаьш динчу зуламах мукӀарло дина хиллера цара. Оццу юкъанна Дагестанан коьртачу шахьарера ХӀинжа-ГӀалара 26 шо долу жима зуда шеконашка лаьцна Оьрсийчохь, кхечу дуьненан мехкашкахь йихкинчу Ислам пачхьалкх шех олучу тобанна ахчанаш латторна, хаам бина республикерчу талламан урхалло. Талламчаша бахарехь, 2016-чу шарера 2019-чу шаре герга Оьрсийчоьнал арахьа ехачу цуьнга ненера кхаьчна 150 эзар сом. И ахча даишхойн хьашташна дайина цо, боху талламхоша. Зуда кхеташ хилла Шеман дозанна тӀехь низам дохош вовшахӀиттийначу тобанхошна и ахча террор тохаршна хьежош хиллийла, аьлла ду талламан комитетан хаамехь яздина. Бехк-зуламан гӀуллакх ду зудчунна дуьхьал долийна, 15 шаре герга набахтехь яккха хан кхачайо цунна. Иза хӀинца а карайеана яц, амма бакъоларъяран органаша иза йолчу меттигана тӀекхиа гӀерта.